ʻIa ora na Pirato, nā ʻoe teie tāʻatiraʻa Pōrīnetia Tatau i haʻamau mai, e aha te matahiti? ʻIa ora na Hiti FM, ʻoia mau, ʻua haʻamauhia mai te tāʻatiraʻa i te matahiti 2011, i te ʻāvaʻe Māti, 12. 12 nō Māti, 2011. Nāʻu i haʻamau te tāʻatiraʻa. Tae roa mai i te matahiti i maʻiri iho nei, e ʻua monohia vau, nā teie hoʻi ia taeaʻe tō tātou, ʻoia ia Tuatini Tamata, ʻoia nāna i mono iāʻu e tae roa mai i teie mahana. I roto i te reira taime, e hia ia mau mero ʻoutou tō e arataʻiraʻa mai i teie tāʻatiraʻa? Roaʻahia mātou i roto hoʻi terā faʻahiti e 60 mau feiā hoʻi tatau i roto hoʻi te tāʻatiraʻa, tae roa mai i teie nei, tē vai ra paʻi te tahi, nehenehe e parau ai ē, ʻua hau atu ā paha, nō te mea ʻua tere haere te tahi pae i te fenua Farāni, ʻua roto hoʻi te mau faʻanahoraʻa nō te ʻohipa hoʻi ia te parau nō te tatau. Teie nei tē vai ra te mau feiā ʻāpī. Teie nei, tei roto ia mātou te faʻanahoraʻa, ʻoia te pupu ʻāpī, te pupu ʻāpī, te peretiteni ʻāpī, i roto i te faʻanahoraʻa te mau feiā ʻāpī, e ō mai ra i roto, i roto ia te faʻanahoraʻa ʻāpī. Te mea rā Pirato, tē tāmau noa mai ra ʻoe e piʻi iho ia rātou nō te patururaʻa ia rātou. E, parau mau hoʻi te reira, nō te mea ʻua riro anaʻe ʻoe hōʻē taʻata ʻua ʻite ʻoe i te mau faʻanahoraʻa, teie nei e turu hoʻi ʻoe te vāhi e nehenehe e turu. Teie rā, iāʻu i hiʻo e mea, tē vai ra hoʻi paʻi te tahi faufaʻa roa, nō te mea, mai te peu, ʻaita te turu nō te hoa nei, e tae noa atu atoʻa te mau feiā nō te bureau hoʻi, mai te peu ʻaita, mai te peu tē vai ra terā tāʻamuraʻa, ʻaita. Tere maitaʻi te mau tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.